Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр дьэрэ бүгүн биһиги Суотту нэһилиэгин Хоноҕор бөһүөлэгэр кэллибит. Манна сүрдээх талааннаах үлэ бэтэрээнэ Дмитрий Михайлович Кудрин диэн ытык кырдьаҕас олорор. Ол курдук дьэ киниэхэ киирими билигин билсиэхпит, туох үлэни оҥорорун дьэ илэ харахпытынан көрүөхпүт. Ол курдук көрөн кэбиһин бу бэйэтэ оттон сааһыгар оҥорбут балаҕаннаах. Манна дьэ киирэммит бүгүҥҥү дьоруойбутун кытта көрсөбүт. Нурааларын Здраволарым. Здорово. Здорово. Дмитрий Михайлович. Хайа, тугу үлэлии хамсыы дьаан? Ээ, үлэтин баппат, бүппэт үлэтэ. Саҥата саҥа тахса турар, тахса турар. Киһи үлэни бүппэт эбит. Ааха. Бу учуобай туора хартыына композиция оҥорбут эбиккин дии. Ити буртуттар бу утуйааталлар. Аны байанай кэлэн ити куобах саһыл биэрбит. Сөп. Аны туран бэйэн оонньуу токкуйдуур эбиккин дии. Оҕолорго бу ыччаттарга былыргы Туох саатар сааннах күрэхтэһии, ох сааннах күрэхтэһии. Ээ, оҕолорго анаан оҥороҕун да? Бу буоллаҕына бу туох да кутталлаах ох. Бу губка маннык Тутан ылаллар. Хаптаай уолаттар. Сөп, сөп. Оттон хорохтор буолларына Сымса буоларга буоллаҕа Маннык охсаанан ыттахтарына хабан ылыахтаахтар эбит. Хабан былыр хабаллар эбит. Бу туох ботураат диэн. Ыҥыыр бу көмүс ыҥыыр. Ону манан түһэрэллэр. Мутаатар саннамана. Инне инне табыахтаахтар да. Манна отуку отчоҕо. Аа, сөп сөп. Бу туга аҕа сол. Аа. Аа. Аны манны ыттаххына хабан ыллаххына отуку. Сөп. Эмиэ. Кыраҕа харахтаах буолуохтарын наада буолаа дии. Кырахтаах буотураат диэн былыргы оҕолору онну үүтэллэр. Ээ, сөп Онно сөп. биһиги да оҕолорбут хапсаҕайдар, тутааччылар бааллар, ытааччылар бааллар. Сайын аайы манна тахсаннар күрэхтэһэллэр. Бу туох үҥүүлээхтэр былатыма бырахтахтарына эмиэ харбаан ылаллар. Ээ диэ. Сорохтор буоллана сыыһа Ото өбүгэлэрбит былыр оннук үөрэттэхтэрэ диэбит да. Боотур үөрэҕэ диэн баар буолла. Оннук. Онно олоҕуран оҥордоон дии. Онно олоҕуран. Онно бу уоттунан Туох оҥороллор эбит былыргылар чоҕунан Ээ. Биир оҕону чоҕунан хайаабат буолла. Манан барааллар. Онно маны аһаттаран биэрэллэр. Олох аһаттаран. Аһарарга үөрэтэллэр булаайы. Сымса буоларга, Сымса буоларга. имигэс буоларга. Онно оҕолор да манна астыналлар, үөрэллэр. Сөп сөп. Аха. Ото бу балаҕаҥҥын дьэ хаһан туттубуккунуй? Наһаа үчүгэй балаҕаннаах эбиккин дии. Ити Кирпииччэ оһохтоох. 4 сыл буолла. Ээ. Сайын манна оҕолор манна оонньууллар. Аа. Бэйэн илиигинэн тут оҥорбутуҥ да. Бартын бэйэн да. Эмээхсин көмөлөспүтэ. Ойку! Уонна биир уол баар улахан ол устурустаан хайаан биэрбитэ. Үксүн бэйэбит эмээхсиннэр. Ээ диэ. Бу туох остуол малларын Сөп сөп. Аха. Оччоҕо доруобай этим. Кэлин ыаддьан ити инсулла Ээ диэ. Оччоҕо манныктары көтөҕөр этим. Аа, бэйэн бартык көтөҕөн. Сүгэн диэбит курдук аа. Наһаа үчүгэй дии. Хайдах эрэ сылаас салгын кэлэр оннуттан били. Былыргы Тыа туох дьонун тыа тыа олоҕун хаддаара чугаһатар курдук. Былыргы туох ылбыргыаларбыт туохтарын чугаһатар буоллаҕа дии. Маннык көрөөт киһин нанар дуоллугун хайаан. Бэйэҥ буоллаҕа Орто Халыматтан, Хыбаатайтан төрүттээххин да? Хыбаатайтан төрүттээхпин. Хайдах манна Суоттуга кэлэн хаалбыккыный Хыбаатайтан? Манна Комсомольская путевканан кэлбитим. Милиция туор үөрэнэ диэн направлениенан. Онтон манна кэлэн эдьиийим Киирдээригэ дии учууталлар этэ, дириэктэрдир этэ. Онно уоппускаҕа армия иһэллээммин кэлэ иһэллибитим, билэбин манна тугу. Ону манна кэлэ иһэллибитим. Онтон ол туохха үөрэммэтэ, туохха сыыламмыт милиция туга. Онно манна тутууга үлэлээ. Суос тугар үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон кэргэҥҥин көрүстүн? Онно манна хаалан хааллын да? Хаалан хаалан хааллым. Ээ, сөп сөп. Орто халаҥа бырдаҕа элбээбэт, онно халлабын. Аллергиялыыбын. Бырдахтан куотан кэллин ча. Онно курдук. Манна балаҕаҥҥа Дмитрий Михайлович сиэттэрэ бааллар, ол курдук алгыстаан уонна арчылаан, дьэ билигин кинилэр манна эһээлэрэ оҥорбут оонньуутунан кыратык биһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Кэлиҥ эрэ чэ. Тобуктаан олорон, тобуктаан ол диэкиттэн. Ыраахтан ыт. Ол диэкиттэн ыты. Дьэрэ бу кими? Кыҥаар. Үчүгэйдик кыҥаар. Арчылаан ытар. О, хана, сыа тэсин дии. Э, манан таҕыста да. Аа, курдары таҕыста да. Аа. Биэс ачыкуа. Дьэрэ өссө биирдэ. Тап, тап. Маны арый тэйчиттэн ыт. Ян хамыян ит. Манна олор. Оо, инник олорон бара. Агы. Окка, ровно тапта. Дьэрэ, дьэрэ. Олохто сынаайпын. Алгыстаан хатыын да. Хатаам. Көрдөрөр, көрдөрөр. Кыра уол. Аа. Эйни улан кэбис. Ман-ман уган туохха. Бэйэтигэр. Эй, алгыстаан хатыын да. Сөбүдүтара. Кэл бутик кэлем. Окканаал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, Дмитрий Михайлович бу этэргэ дылы көмүс үлэлээх диэтэхпитинэ ыспаппыт. Ол курдук кини бу аһы хэптэ оруобуна баарынан бу түһэрэн ылар маска. Көрөн кэбиһин, дьолуһуччу баайы көрдөххүтүнэ өйдүөххүт. Тугу этэ сатыырбын ол курдук бу мунду үөлүллүбүт мундуну олох бу илиитинэн бартынан маһынан кыһан туох баар эт илиитинэн бартынан кыһан оҥорор эбит. Дьэ онон хаһааҥҥыттан бу дьэ маннык уһанар буолбуккунуй Дмитрий Михайлович? Биир киһи маннык собо оҥорбут этэ. Ону көрөн баран Ата дьон хатырын хатыр этимин диэн хардары. Онтон бастаан балык оҥорбутум, тоҥ балыгы. Кыһыллыбыт, аатырбыт кыһыллыбыт балыгы. Строганинабыт бу сылдьар. Бу дьэ дойдум балыга. Дьоннорум ыытааччылар. Ону кыан дьэ орто халыма курдук иттэн дойдубун ахтан манна оҥорбутум барытаан. Онтон дьэ ыллаттараммын аны кымыс оҥорбутум. Кымыс кутар иһит диэбит да. Илииҥ үөрүнэн бардаҕа диэбит да. Илииҥ барда да. Онтон дьэ Хаан баара би. Хаан баар туох баар сиигэ эт бу кырбаммыт. Эмиэ халымалар эттэр буолаҕа. Оннук курдук. Мраморнай. Ону куобаҕы этэ баар. Ээ, куобах атаҕа этэр Буута. Ону ис баар. Хаан. Хаан. Туох баар, баахала. Онно туох чохоон Аха. Чохоон. Үрүҥ ас күөттээх. Ону Кус сытар быһалаах ити. Манна кус сытар. Оны өтүллүбүт шашлык эт Үтэһэ. Үтэһэ саҕалыы. Ону бу туох айылҕабыт бэлэхтэрэ отоннор сугун. Бастаан киирэн бараммын өссө ас боҕо тардыбыттар диэн көрбүтүм. Онтон буоллаҕына бу Дмитрий Михайлович бэйэтэ илиитинэн кыһан оҥорбут астара эбит. Наһаа үчүгдүк көрө, хайдах баара ханна баарар үчүгэй баайдык көстүү гынан композиция оҥорон ханна баара уруохха сөп. Онуттан биирэ тэн аһарыхха наада. Ол курдук Дмитрий Михайлович армия сулууспалыы сылдьан Александр Матросов диэн дьоруой ийэтигэр да граната граната быраҕан эрэр халлааты оҥороҥҥун бэлэхтээбиннэ. Аймаҕа Ээ, аймаҕа. Аймаҕа онно баһыыба бөҕө бүөттэ. Хаартыскаҕа түспүппүт. Ону атыыһырга сырыттахпына туохпутун альбоммутун барытын онно манна кистээбиттэр хайаабыттар. Онно хаартыска мунньам этим манна. Илин туохха Ильинскэй Ильинскэй хоско художниктаабытым. Онно үс сыл пионер баайдаабытым. Онно ол онно нам биэҕэ кэлэн мунньахтыыллар. Туохтар ол билиилээх дьоннор кырдьаҕастар. Онно кэлэн иһэн, онно эйиэхэ ону көрөҥҥүн эн бэйэн оҥорон биэрбитин да? Бэйэм олорон эрэн. Илдьэҥ буоллах буоллах. Өссө наһаа өссө уруһуйдуугун дии. Бағыла баллаабыттара онно туохха оҕолору илдьэммит ити ытыалаһыы да оннук маннык буолар. Саас күһүн. Ону пулеметчикпын. Ээ диэ. Ону минометтаахпын улахан миномет. Ону ытыалаанна холлостой буотаннар бардын Билээ-билээ сытаннар хорохтон мэлийэн хаалар. Ону биирдии туоһунан ытан Оҕолор пионердар. Оттон маннык холобур бу уруһуйдууруҥ, маннык уһанарыҥ хантан бэриллибитэ буолуо дьаһаныгыный? Төрүттэргэр Төрүттэр баар уустар бааллар. Уустар даҕаны туохтар да күүстээх да дьоннор бааллар эбит. Мин буоллаҕына Соҕотохпун. Эдьиийим аҕыйах сыллааҕыта өлбүтэ. Биир сыл буолла. Инньэ соҕотохпун мин. Бэйэм хааллым диэ. Тоҕом ийэм кыра эрдэхпинэ өлбүтэ. Ай, эбээҕэр итиллибитин да? Эбээм аҕа эмээхсин ииппитэ. Интернатынан онон манан. Онон бор киһибит. Оччоҕуна эйиэхэ хадда эрэ айылҕа биэрбитинэн сылдьар буолааны. Оннук. Ханна да үөрэммэтэх, хайабатах буолааны. Оскуола Оҕолор барыларыгар бэртилээн оҥортуур этим. Урут буоламмыт миим батыга кэллэ. Хайаан даҕаны. Барамааннаах урут бэртилээн оҥортор. Онтон дьэ хаҕалынан бардаҕа дии онтон. Ытааллар, ытыллар охто. Ону быһаҕынан кыһан тарбаппын барытын хайаан. Быһах суола диэ. Быһах суола. Онтон билигин иһин сакаас иһин киирэр дуу? Кыралаан. Сакаас киирэр дуу кыралаан? Э, туохха оҥорбаппын закааска. Ээ, бэйэҕэр диэ. Диктаторга оскуолаҕа ойулааччыбын. Диктатор Тарга хаар оҥоһуктары оҥортообут. Первое место икки сыл ылбыттара. Первое место. Оччо хаарынан эмиэ улахан туохтарын оҥоробула, фигураларын оҥоробулаан дии. Наһаа үчүгэй. Тройка аттара да оҥортубун. Айкы. Онно коляска да маны олорор гына улахан буолла. Ат курдук. Ону оҥортубут. Ол сылдьан тымныйан хайдахтар. Ол атаҕым үллээбэт ньиэрбэтэ. Ээ диэ. Ото бэйэҕин наһаа харыстамматаҕым буолуо ол иһин. Оннук. Үлэ үлэ диэн үлэ үөһүгэр сырыттаан дии. Ээ үлэ диэн үлэ. Аны туран хоһоон айаҕын дии, нууччалыы, хахалыы да. Хаһааҥҥыттан айар буолбуккунуй? Или оҕордаххыттан дуу? Оҕо эрдэхпинэ туохха хоһоон туоҕар сөбүлүүр этим. Ити ырыаны дойу Хоһоон куруһуогун диэбиккит да? Онтон наар тылы тылга дьаарыстаан дьэ мына ырыа курдук ыллыыр этим. Сааһылаан биэрэн. Сааһылаан. Ону ким да үөрэппэтэ. Бэйэтэ оннук сылдьар. Бэйэтэ кэлэр хантан эрэ диэбиккин да? Хоһоон курдук. Онтон бэйэм хайа суруйбут киһи диэн кыра-кыралааны. Ону Александр диэн уоллаахпын. Александр Ивнеев диэн бар буо. Хапсаҕай, хапсаҕай диэн ырыалаах. Хапсаҕай диэн оннук маннык ырыалардаах. Ол киһи хайыыр сөбүлэһэр хайыыр маннык гынна хайды оннук маннык Хапсаҕа диэн ырыатыттан саха көрдөрөр компания көстөөччү дии. Клип иин оҥотторбут этэ дии. Дьэ күндү көрөөччүлэр билигин оттон Дмитрий Михайлович манна кыыһа бар Варвара. Ол дьэ Варвара буоллаҕына хоһоон ааҕан иһитиннэрэ баһаалыста ону истиэххэйин бу Дмитрий Михайлович суруйбут хоһооно. Аҕам суруйбут хоһооно ол иһин да айыы аймаҕа сахалар сир ийэбит киэҥ киэлитигэр саха торумун хааллардахтара, олох сүрүн олоҥхолоотохторо, очуостарга ойуулаатахтара, ол иһин да араас омук ыалдьыттара ытыктыыллар Сахам сирин. Мин киэн туттуум сир ийэбэр Саха буолан төрөөбүппэр, айыылардыын, айылҕалыын аймах буолан алтыһарбар. Дьэрэ, ол курдук Дмитрий Михайлович сиэннэрин олох кыра эрдэхтэриттэн үлэлииргэ үөрэтэр, оннуттан бу былыргы үгэстэри эмиэ оҥорон, тэриллэрин оҥорон кинилэргэ эмиэ көрдөрөр. Хайыыр дьэрэ бу тугуй? Бу куйуур маннык детсадта оҕолоругар ыл эрэй маны балыктарын сүөкээ харамаал бэйэ маннык уктала онно куйуйдуохпут бу Детсад оҕолоро алдьархай сөбүлүүллэр маны. Дьиэргэннэр даҕаны Чэ биир. Хааллын да барытын ыллабытта. Хаалын хаалын. Дьэ. Дьэрэ? Дьэ. Арчылан. Билигин Маннык туттанан кэбибэй. Куйурдаан көрөр. Аха. Дьэ үктүүгүн ханна үктэнэр баар этэ. Дьэрэ? Күккэн баран дьэ куккулдьурдаары. Буккуйа маннык үчүгэйдик буккуй. Дьэ, куста. Дьэ. Балык тутта дуохту. Балык туут диэн мараҥын. Биир соҕотох балык. Дьэ, махтал ачча. Анастыга хайыга. Хаппалык халыга. Дмитрий Михайлович, оттон сиэттэргин инник үлэҕэ, булка-алка үөрэтэ сылдьар буоллаҕын дии? Үөрэтэр. Оҕолор ити икки уол кыра диэмэҥ. Харта сааны сааннааннар ити туохтара кладовка ордук туохтаахпыт хоспох. Ону толлороллор. Саһааннаан диэ. Саһааннаан. Онтон ыарахан маайа маһыҥ инчэҕэй мас араанай мас. Ол онно салаасканан соһон аалан. Ээ диэ. Бээллэри хайыллар. Көмө бөҕөтө диэ. Ээ. Мин ханна хайыахпыный? Уон оттон быйыл хаар боҕо. Аны хаар таһыыта да. Хаар бөҕө. Хаар күрдьэллэр. Хаар күрдьэллэр. Хаар таһыллар. Хаар таһыллар. Ну, оҕо үлэлиирэ үчүгэй. Физически бэйэлэригэр даҕаны доруобайаларыгар даҕаны үчүгэй буолла. Ол хамнаһа хамсаабат суотабай туох көрөн маһытар курдук булла. Оннук ээ. Билигин оҕолор аһара үлүһүйэр буоллалар. Онон Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги Дмитрий Михайловичка махтаныаххайыҥ. Шү баайда оҥоһуктарын биһиэхэ көрдөрөн дьону сөхтөрдө диэн олох эрэнэбин. Инник мээнэ киһи оттон ылла да уһаммат дьыалата буолла. Аны шү баайдык уруһуйдуур, шү баайдык хоһоон суруйар, онон дэгиттэр талааннаах эр бэрдэ буоллаҕа дии. Дьэ күндү көрөөччүлэр, оттон эһиги бу Дмитрий Михайлович курдук дэгиттэр талааннаах ытык кырдьаҕастарын билэр буоллаххытына миэхэ телеграм-каналбар киирэн эр бэрдэ диэн булаҥҥыт суруйуҥ, санааҕытын үллэстиҥ. Онтон мин эһиэхэ этэбин аныскы көрсөххө диэри.